Choba kotor wngphinai. Wngphinai, wngphinai. Choba kotor wngphinai. Wngphinai, wngphinai. Greater Tipraland marwnai. Marwnai, marwnai. Greater Tipraland marwnai. Marwnai, marwnai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hambai. Belai khe Tiprasa long live. Greater Tipraland chahiye. Greater Tipraland chahiye. Bubagra long live. Borok dopha long live. O takhuk song phaibaidi. Choba kotor cholinai. O takhuk song phaibaidi. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholikha. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. O takhuk song phaibaidi. Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. O takhuk song phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. O bukhuk song phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. O takhuk song phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland long live. TISF long live. TISF long live. TISF long live. Bharatni Songbidan bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Bharatni Songbidan bisingtwi Greater Tipraland karinai. Bharatni Songbidan bisingtwi Greater Tipraland karinai. Greater Tipraland tubunai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholinai. Nini dabi marwnai. Nini dabi marwnai. Nini dabi marwnai. Hai khe choba cholinai. Oroni bhumi putro wngwi se. Chwng tini tamno twi oro kuthumlai hinwi ma khe chwng sara Tripura borok jotono sai mano. Chwng omo sapta kaisa ni swkang saklaijak. Chini bubagrani bisingtwi khe, chini bubagrani chaitokmani bisingtwi, bini khorangni bisingtwi khe chwng tini o 30 tarik o September 2023 o salo sara Tripura o chini 27, 28 jagao chwng tini o belai naithotok wngkha. Chini Greater Tipraland belai khe naithotok wngkha. Chini aboni bagwi chwng bachai slogan rwkhe belai nangkuknai, nangkuknai. Barongbar omo hai khe chini bubagrano thwngwi tongkha je omo hai khe tam sanai tini waisa sao interlocutor, tini waisa sao mane constitution solution, abo hai khe kwbangma chini bubagrano Delhi o twlangwi ring ringwi omo hai khe thokai tong. Aboni bagwino ang chwng tini o chini bubagra bo jeskhe phano chwng sara Tripura, bishes khai chini ADC area o twiwi chwng bon dagokha, tini strike khlaikha. Aboni bagwi ao chwng oro tini Raja Chowmuhani Bisramganj o chwng achuklaijak, tei bishes khai o Sipahijala district o chwng oro Dewan Bazar o Don Bosco aro bo chwng kasulaijak. Bon chwng bonni chwng gari gora thang maya twi, office adalo chalok maya, choli maya twi khe, athike chwng tin khano omo hai khe chwng bon chwng palito khlailai tongo, bubagrani dagimani bisingtwi. Aboni bagwino chwng jeswkhe phano chini Tiprasa mwthangjakni bagwi, chini survival, chini existing, chini ostito rokkhani bagwi chwng tini bachai phainani nangkha. Chwng jotono ang niji khoroksa senior citizen hisabe tini ang bubagrani je bini ideology ni chajagwi ang bini chakri khai retire wng thang phano ang tini nogo achugwi tongmaya. Ang tini omo hai khe phungni 6ta ni simi oro chwng achuklaijak, chwng oro lama kasulai tonglaijak, bishes khe oro Bisramganj, chwng Raja Chowmuhani o, chwng oro bishes khe Churilam, 19 Churilam constitution ni oroni MLA rok tongo, chini borom gwnang chini Subodh Debbarma, tai chini ADC ni MDC, chini borom gwnang chini Uma Shankar Debbarma, tai chini borom gwnang chini Manav Debbarma MLA. Obo hai khe o area ni joto block rokni adongjwk rok, district ni adongjwk rok chwng oro kuthumlaijak. Bishes khe aboni bagwi nokni media ni bisingtwi ang kobokna muchungo phaidi. Chwng oro bishes khe chwng oro kunu ang BJP khlaio, ang CPM khlaio, omo hai khe chwng rajniti no torjakyawi chwng tini thansa khe bubagrani sati tolao chwng phainani nangkha. Chwng thansa wngmani bisingtwi chini Tiprasa dopha, chini je manthai, chini je Greater Tipraland no chwng adai khlaina nangnai. Chwng adai khlai maya hwnkha hwnkhe chini bobisot chini chwrairokni chwng mungsa chwng tonglak, chini ostito chwng kwmai thanai, chini chwrairok mungsa phano chini Tiprasa dopha chwng sinno bisinno wngwi thanai. Aboni bagwino chini Greater Tipraland nango. Chwng nukha, baksa chwng Jonojati Morcha hwnwi chini Tiprasarok je khlai tongnairok, borok hwno tamo hwnwi chwng Tiprasarokni unnoyon ba development hwno. Buko bo jaga development. Chwng naini hwnkhe chini Tiprasa area o twi kwrwi, lama kwrwi. Chwng tini bubagrani bisingtwino chini dopha phiyokjaknai, abo chwng jotono sai mano. Tamni bagwi hinkhe chwng aswk je 70 75 bosor romwi chwng rajniti thwngma thwngma chini Tiprasa tola aswk kwlwkkha, abo jotono buchikha. Aboni bagwi tabuk Tiprasa chini Tiprasa, Tipra dopha jotono thansa wngbaikha. O thansani bisingtwi kheno chini o je tini o movement, tini je strike, o strike Delhi o chini je central je minister, ei kendriya minister, Pradhan Mantri tei ei Amit Shah, Home Minister, obono chwng kusungna bagwi tini khlai. Abo, obo wngkha dopha, chini Tiprasa dopha. Jesa phano bubagrani bisingtwi yoknai, obo chini swmai, obo ar biswas, obo chini Tiprasa totally Tiprasarok biswas bubagrano. Bubagra sara kunu rajnitik dal jephano leader wng tongthung, bubagra simino chini dophano phiyogwi mansinai. Aboni bagwi tinini o jorao chini Tiprasa thansa wngwi ongkhorwi tongo. Teibo phainai oro prai asa khlaio 5 theke 7-8 hajar moto borok wngnai. Obo wngkha Bisa Munda thai, Dewan Bazar. Chini oro Sipaijala district o chwng total chaita, tinta jaga o strike khaikha. O tinta ni bisingo bo jaga jaga, abo norok saimana nango. O tinta ni bisingo tongo Dewan Bazar, tai chini Raja Chomoni, Bir Bikram Manikya Bahadurni statue, Masterpara, a jaga bo strike khaijak, abo Sonamura road, tai ayang tongo tei kaisa Bishalgarh theke thangwi Boxanagar road, abo wngkha Chelikhula o, aro bo chini Sipaijala district ni o tinta jaga o strike cholijak, aboni bagwi ang sana muchungma kaisa. Chwng Tiprasa yok swnamani jora phaikha, abo wngkha bubagra. Bubagra sara o chini o Tripura rajyo o tei kebo leader kwrwi kha. Chwng leader chongwi naikha. Kwbangma leader chongwi naikha. O leader bebakno bekti sartho, nijini sarte, nijini bohok supungna simi se uansugo. Norokno saimano nwng khwnale CPM rok. Chini je bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bo jekhane press meet khlai saklaimani bisingo se chini Tiprasani against wngwi tongo. Tar mane oro swrai swrai je CPM rokni ostitto kwrwikha, kwmakha. Tabuk o jorao Tiprasa chwng thangsa, kebo je kono rajniti khaidi. Kebo aro swbai mana tei kebo khomota kwrwikha. Chini Tipra Mothani bisingo norok nukha na kisu kisu lubi, podni bagwi lub, kwbangma pod bo rwinai kha. Pod rwmani bisingo no teibo pod kaham mana muchungo. Ar oi MLA mai wngwi baksa koi akoi gubun party o thangkha. Norok media o norok no abo to press meet o khlaikha. Phiya ba chwng khe sana nai hai se. Chwng Tiprasa dophano, chini Tiprasa dophano tei kebo paimaya. Ekmatro bubagra, bubagra simi paimano. Bubagra tangwi paiman. Bubagra wngkhe nini rang puisa bai nono paina nangya. Boni wngkha chini Tiprasano phiyokna bagwi boni je sentiment, mind, je kolomtwi khiklai tongo, rang puisa swbai tongo, aboni bagwi bubagrano bisas khaio. Aboni bagwi tini oro norok khna Dewan Bazaro, tabo aste aste teibo kwbangma village ni phai tongo. Obo chwng oro sudu oroni Pathele Ghat, tei oro dui tinta village ni simi oro phai tongo. Chini oro kwbangma jaga ni phai tongo, gari bai, gari bai. Norok 10ta digi, 10ta, 12ta digi hwnkhe norok nuknai, o jaga 8000 borok supungnai. Aboni bagwi obo wngkha kebo kebo uansukna Tipra Motha bongni rajniti sakni bagwi simi se hinwi uansukna. Bubagra sao Tipra Motha kuno rajniti ya. Tipra Motha wngkha thansa motha. Tiprasa dophano phiyoknani bagwi se rajniti no ta torjakdi hinwi bubagra srai srai sai tongo. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok ta paijak bai sidi, politics bai ta thwngjak sidi. Aboni bagwi o jorao bebak Tiprasa thansa wng bai sidi. Obo nwng thukti ang kok kwchangma muchungo. Chini party ni Supremo sakai rwkha, Greater Tipraland ni dabi ni lokhe phainai tini ni salo 30 tarik September o 2023 o 12 ghonta ni bondh rwjaknai. Abono onusare tini phungni 6ta ni simi tabuk 11ta tam, 4ta tam, abo naithok khna. Tabuk oro blockage point o borok kuthumjak, nukha na, omo kha na. Chwng kuthumlai tonglai oro, oro Charilam constituency ni bisi nearest ni kisa mon elaka gana gini borok rok oro phailai tini bubagrani o bondh dagobono hamjagwi. Chini dabi manani lokhe, chini dabi Greater Tipraland dabi no hamjagwi, o bondh dagobono hamjagwi, ino kwrwng kuthumwi bai. Tai o dabi obo Kendra Sorkar no chwng dristi akorshon khainani bagwi, pressure rwnani bagwi o dabi khainani belai nango, karon siring siring tongwi kunu dabi chwng achieve khaimaya. Movement khaimani bisingtwi, movement to bahut kisu movement tongo. To agami dino teibo wngnai, mo 12 ghonta ya, agami dino 24 ghonta wngnai, 48 ghonta wngnai, 72 ghonta wngnai, boni pore khe indefinite bondh wngnai, onirdishtokalin. Omo aswk no thangnai. Koitani simi rok kasulaijak kha tini? Chwng tabuk oro phungni 6tani simi khaimani. Miya horni simi se chwng oro gathering wngjak. Miya horni 29 tarik horni simi chwng oro gathering. Bwswk rok borok rok phaijak khna? Borok khe phai tongo tabuk. Ontoto kakhana. 1000 rok kakhana. Ayang bising bwsa khabwi tongmai o. Karon borok bo satung tongo, omo tongo, nobar chai tini cha tongna muchung tabuk. Twi nwngnani rok, sinani sutinani point rok nai. Aboni hisabe tabuk 1000 rok tongo, tei phai tongo. Yang yang phainai borok rok tei phainai, 3000 rok kanai. Gana gini je luku tongnai no khe tamo kobokna muchung? Gana gini luku tongnai ang omono kobokna muchungo, tamo hwnkha khe bo hai khe nogo hablaiwi kiri kora wnglaiwi party hin naisiklai simi nogo aswk tongma bai. Dabi sannai, dabi nangkukmani bagwi, ni dophani bagwi nangma jaga sanma jaga ongkhorwi jotono agugwi phaina nango, jotono oro participate khaina nango. Karon chwng Greater Tipraland manwi alada rajyo manwi samni benefit wngnai ba, benefit wngnai chwng somogro Tiprasa rokni bagwi. Aphuru nwng BJP khaio, nwng jonojati khaio, nwng CPM khaio, kunu bagwi. Nini joto kisu subida mana thangwi bo nwngbo Tiprasa hisabe je manthai nwngbo mano. Ah jaga nwng tamni basi tongna kwlai? Nwng niji to khaimani maya. CPM to bo niji khaimani maya. Bui khaimani song chajakya wngwi bono bonni biruddhe jakha. Omo hai khai tongo. Khe niji khaimaya khaimaya no sujug rwkha. Bahut bosor, 25 bosor ek nagar sujug rwkha. Majkhane 1988 sal bai 93 sal bad khankhe, bad baki 35 bosor borok khaikha. Kintu tamo khaikha borokno 12ta baji rikha chini Tiprasano. He? Tiprasano tabuk ta kunu twi manwngya, ta kunu lama kwrwi, ta kunu kwbangma jaga rogo ta kunu current kwrwi, kunu kunu jagao ta kunu makhuk lai se himlai ma tonglaio. Tabuk chini romni yang Dhalai district rogo ta kunu twi kaham manwngya, current kwrwi. Buphuru tai develop wng sinai, buphuru tai unnoto wng sinai, buphuru tai chwng agugwi baksa miliwi bui baksa aguk manai. Boni bagwino chwng uansugwi naikha. Omo hai khe election phaio, batailaio, MLA pass wngo, montri chalaio, phiyaba chini Tiprasani kwpal kha, kwpal kwpal. Tiprasani kwpal kunu dino change wngma nukya, Tiprasani kwpal remain unchanged ma hai. Chini kunu change nukya. Boni bagwino chwng tamni bagwi hinkhe political power. Political power tong hwnkhe omo hai jotono sombhob. O political power nanani bagwino Bharatni jemon agi sadhinotani pore je rajyo tongmani, kwbangma rajyo chikon chikon rajyo rwjakha, Jharkhand rwjakha, Uttarakhand rwjakha, Telangana rwjakha, abo hai khe kwbangma rajyo rwjakha. Omo hai kheno Tripura rajyo ni Bharatni Songbidan ni bisingo chwngno kaisa alada rajyo thangwi rwnani thangkha, ar tamo problem tongma. Karon o dabi santini oro kebo kunu bisino to badi, oro kunu chwng tamni sani kunu oro tamni sanai, chwng kunu sampradayik buya bo, o dabi kunu keboni dhormo birodhi buya. O dabi khe Bharatni Songbidan je tongo, bono se sano. Oro kebo omo chwng omo khai. Sir, tini bo thai thai kasujak kha, tini Sipaijala district o. Sipaijala district o Chelikhola tongo, hingke Dewan Bazar tongo, ani oro Raja Kosomni o master. এই press media and social media, আজকে আমরা বিশ্রামগঞ্জ রাজঘাট, যেখানে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য স্ট্যাচু, এই আমাদের টিএমপি, নাহলে তিপ্রা মথা পার্টি, বুবাগ্রা নেতৃত্বে সারা ত্রিপুরাতে আমরা স্ট্রাইক ডাকেছিলাম, 12 ঘন্টা ত্রিপুরা স্ট্রাইক। তো আমরা আমাদের চলন কেন্দ্রে আমার নেতৃত্বে তিনটা জায়গাতে আমরা আজকে স্ট্রাইক করা হয়েছে। একটা কোথায়, কোথায়? একটা চেলিখোলা, আর একটা বিশ্রামগঞ্জ, আর একটা দেওয়ান বাজার ন্যাশনাল হাইওয়ে। এটা আমতলী গোলাঘাটি একটু পার্ট পড়ে বা গোলাঘাটি একটু পার্ট পড়ে। এই তিনটা জায়গাতে আমরা এখন পর্যন্ত এই খুব peacefully, piece and হারমোনিতে আমরা এখন পর্যন্ত এই ইয়া চলছে, এই আপনার ইয়া, এই স্ট্রাইক চলছে। 12 ঘন্টা? 12 ঘন্টা। কয়টা থেকে আপনারা বসেছেন? আমরা morning 6 o'clock to evening 6 o'clock, মানে সকাল 6টা থেকে রাত্রে, এই বিকালে 6টা পর্যন্ত। আর আমরা দাবি যদি না মানলে আমরা ভবিষ্যতে আরও এই চিন্তা করব। 24 ঘন্টা আমরা ডাকবো, কি জেনারেল কি এডিসি এরিয়া। এরপরে যদি আমাদের দাবি না মানে আমরা অনির্দিষ্টকালীন এই বন্ধ ডাকবো। এটা আমরা পার্টি ডিসিশন নিব, আমাদের সুপ্রিম বুবাগ্রা। কিন্তু এখন আমরা ডিসিশন নেওয়া হয়নি, এটা ইতিমধ্যে নেওয়া হবে। কিন্তু আমরা বলতে চাই, তিপ্রাসারা 76 ইয়ার ধরে আমরা আজকে যে ডিপ্রাইভ ছিল, সেই ডিপ্রাইভ থেকে আমরা মানে মুক্তি চাই। তার কারণে আমরা বিশ্রামগঞ্জ এই চৈলাম কেন্দ্র থেকেও কিন্তু আমরা মেসেজ পাঠাতে চাই দিল্লিতে, এই নরেন্দ্র মোদিজি এবং অমিত শাহজি, আমাদের এই হোম মিনিস্ট্রি, ওখানে আমরা পাঠাতে চাই। কোনো question? Constitutional solution, mane dabi jodi Bharat borso ni joto borok manwi tongkhe Tiprasa rok tang maya wngnai ba. O dabi no jodi maya hwnkhe chwng 24 hours strike khainai ADC, non ADC area. Abo wngwi jodi maya hwnkhe chwng অনির্দিষ্টকালীন chwng ei abo khainai, bon ghosona khainai. Khe tini se jorte oro khlaimani bwswrok borok wngkha na? Borok around phai tongo tabuk 1000, tei more than 2-3 thousand phainai. Borok phai tongo huge and huge.